Merhabalar. Yağmur Dent Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğinden ben Doktor Hayrettin Gündüz. İmplant nedir? İmplant dişin yerini tutan bir malzemedir. Diş kökü taklit eden yapıdır diyebiliriz. En anlaşılır anlamda. Aslında kelime anlamı Latince'de ekmekten gelir. Yani dişin kökünü oraya ekmek anlamındadır. İmplant hangi durumlarda kullanılır? Malum dişin eksikliği olan durumlarda ilk amacımız her zaman tabii ki dişi kurtarmaktır. Dişi ağızda mümkün olduğunca tutmaktır. Ama bu mümkün olmayan durumlarda yerini tutabilecek en doğru yöntemin implant yapmak olduğunu söyleyebiliriz. Bugüne kadar eksik diş tamamlama konusunda geçerli olan yöntem malum köprüydü. Köprü yapmak. Fakat yandaki dişlerin zarar görmemesi, onların travmatize edilmemesi mantığıyla eğer hareket edecek olursak ki bu bir avantajdır, implant tartışılmaz ilk tercih edilen yöntem olarak karşımıza çıkıyor.